Hallelujah. Hmaisabik ah Pathian hming thangṭhat in um seh. Tuihsun tikcu caan hi kan naule pawl in midang in sermon hai sehla a ṭha ding ka ti ih vei hnih an co zo, nangmah in hmang rengreng aw, hmang sin aw in ti ih, tiin a si le, keimah in ka co si kei cu, ka hmang si kei cu ka ti ih, tuihsun ah saya pahnih an um. Tuihsun ih Thuthang ṭha ka sim dingmi hi minung lam cun ka phuhrung aw zet nain Bawipa remruatmi a si tiin ka hmuh ruangah ralṭha zet le Pathian rinsan in ka phuang ding timi kha hmaisa in simsualmi le relsualmi pang a um khalle ngaithiam ka lo dil ih, Baibal bung cang ka siar dingmi pawl hi baihat in ka timlam thluh ih, ka siarsual pang kha si le Baibal nan rak zoh ding ih, he le he tiin ka timlammi kha fuh zet ih ka siarsuah theinak dingah hmaisa in Pathian hnenah thla ka cam ta ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah na ram hrang ih fehtu pawl mission ni ah Thuthang ṭha phuang dingin kei na hmaiah na pulpit tlang thianghlim ah in dinter, mualpho lo ih lam in hruai ringringtu a nung Pathian nangmah ka lo nei. Ka hmurka ah Moses in Bawipa a lo dil bangin, a hmurka ah sim ding le phuan ding na pek bangin ka hmurka ah ka ruahnak ah in pek aw. Ka sim ding le ka siar dingmi hmuahhmuah ka timlammi na thu si. Baibah lo dingin lam hruai in sak umpi aw. Na bomnak lo dil thosal Jesuh Khrih hmin thla kan cam Pathian. Amen. Baibal Thianghlim kan siar ding. Hebru tumpi 11 fate 30, 7, 8 kan siar ding. Hebru tumpi 11 fate 37, fate 38 sung kan siar ding. Lungto in den that an si. Hluah in tan hnih ih tan an tuar. Ralnam ih thahnak an tong. Tuuphaw hruk le mephaw hruk tahratin hmunkip ah an vakvai. Raltlanmi bangin an farah ih hremnak le tisiatnak an tong. Raltlanmi bangin hramlak le tlang lakah an vakvai. Kan siar bek hrih ding. Rom a tumpi 10, fate 14, 15. Rom a tumpi 12, 14, 15. An zum lomi cun ziangtin so a thu an theih ding? A thu phuan a si lo ahcun ziangtin so an zum thei ding? A thuhla simtu um loin ziangtin so an theih ding? Palai thlahmi um loin ziangtin so a thu an phuan ding? Ca Thianghlim in Thuthang ṭha phuangtu pawl ih ke cu ziangtluk in so a mawi, a ti. Ca Thianghlim in Thuthang ṭha a phuangtu pawl ih ke cu ziangtluk in so a mawi, a ti. Baibal Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Missionary fehtu pawl sunlawihnak ah hla kan sak ding, Amen, Hallelujah timi kha vei hnih in kan sak ding, vei khat kan okay, kan non ding, kan zatein kan ding ding ih, aana um lo, a ding thei thei, ban a phar thei thei kan phar ding. Kan zatein kan ding ding, a ding thei thei. Hallelujah, Hallelujah. Um lo, malten a niam deuh. Mute, a niam deuh. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, amen. Lungawi, an to pei. Ban han phar, zangsut si, lungawi. Tuihsun ah mission le Bible. Mission ni si vekin mission le Bible. Bible keng kha kan zaten, ban han phar ni kun Bible thawn zaangfah ten. Kan keng ṭha ko. Ziah so Bible kan ken lo timi kan lo thawh ding kan thupi ah. Biakinn sung luhpi dingah Bible a ṭha bik, a thu ṭha bik. Tuihsun ah ramleng malte mi in ramleng tampi an sermon nain, tampi ka rak ngai nain, kawhhran sungah, hi US ram sungah hin a poimawh in ka hmu sawn ih, kawhhran sung hmun tin in rinzan va khawmpi phah ka rak nei ih, hinah tuihsun ah Bible khal baihat hlei in ka rak cin ih, tehkhinnak pawl khal kha tuihsun ah ka ken hngilh, baihat in ka ṭhuat tum thotho ding. Cutluk in ka rak timlam. Tuihsun ah hin na innsungsang nu, na innsungsang pa kha nangmah missionary, nangmah missionary na ṭul ti kha na theih sawn ṭul. Tuihsun ni ah a kha deuh men thei, kha deuh khal len. Tuihsun ni ah kha kan dungah Pa Tuah Eng in malte a ron rel ih, Charlie nan ti maw? Ve in kan ti ding ih, a nupi ṭongkam kha ka rak ngai ih, ka rak ngai mai cu Mizo in an let ih, kha pa kha, kha tlangval kha ka ngaidam a ni, a ti. Cutin ṭong an ron let. Charlie pawn a ngaidam ang che, a ti. Nunau ṭong van ruat awla, leilung tlun pumpi an khawng ra thluh. Kha pa kha, kha tlangval pa kha ka ngaidam che. An pa kha leng, kan pa kha leng lo ngaidam ding, a ti. Tuihsun ah nupa ṭangrual va ṭhawm ve ka ti. Mizan ah kan khawm kan ṭan hlan ah, pa, cun khuai thawn kan ti ti ih amah ka dawr ta deuh ih ka rel mai kei. Ṭha hi ka ti tuk, kan nu thawn kan mawh thluh ko ih kan to aw deuh ih, a ti ih, a nau kan topi ṭum ah in ruah ih, kan to awk lai thinheng lai fangah kan nu in thlacam in sawm a ti. Van ruat hnik uh, tuihsun ah nupa kan zaten nu ih to awk lai, pasal thawi to awk hlohlo lai ih, pasal thlacam van sawm timi hi ka ṭuat rero in ruah sin tuihni tiang mian tiang kha. Ṭha hi ka ti tuk. An nute na vangvang nain pacang tumpi ho kho Pathian thu thawi van thluk men. Ṭuat rero vau. Usen khuai in har tak si, sam ding kha ka thei mumal lo, na kan ṭha ve mai a ti. Kha Pathian thu cun ṭhat ve mai si. Nu hlin kan van hrut lawk ding. Kan nu pawl hi ka rin tuk. Sumpai hawl an thiam tuk ka ti. Sumpai hun hawl ih an khawng thluh lo ih an secretary tla ka zaangfak. Kha khawmban len biakinn sangka ah tisa khawng a um. A hleimi pawl kha zohkhal ṭongmai te nan lei ding hon ti. Khawng hung bang ih ṭhat sing van lei kei cu ka ti ih kan van lei nu Mangpar in rak kil ih zianghman so nan ngen ti, tisa khawng tete malte ah ka ruat. Dawr ai mal ah ka ruat ih fang hnih le nga mu in ti. Mawsita kha uring pahnih na nei le fang nga in ti. A mak hi ka ti tuk lawmam. Tisa khawng na nai dawr ai si mi vung khung thotho cu. Kan nu pawl hi a sum hawl cun tawk si ka ti. Rinsan an tlak. Rinsan tlak lawlaw. Ka van peh lawlaw ding ih. Retreat an feh cungcang kha a mawi lo zawng si loin, chairperson nu nih nangmah ih fel lo ruangih cimi rel in ti, ka rel thotho ding. Ka tute pawl kha ka um ih, cucu ka um ah khan sakhi sa hmi tiatia kha 40 hrawng ka suang, a ti a lai tiang lai in ka tuah, so cem in ka tuah, nuamte hmin dingin ka ti. Cucu Naomi te le Ruby te in ka pu dawr ah kan leng ding, in fehpi thei ke maw in ti. Ai, na hi le cu kel ka ti. A si le ka lo fehpi ke cu, tu le fate rak um tete. ka ti. Tlawmngai zetin mawṭaw thawn ka vung fehpi khinah dawr ah cun kan panga kan her vutvo. Lukhum mawi pakhat ka hmuh ih, lukhum ṭuh samsau a ra, sampar an bunmi ka hmuh ih, hi lei sehla a ka ti. Hi suaksannak vek tla ṭha ding ka ti. Cumi kawngra ka thlen zik zawng ah khan a rei thlang si. Kawm ah khan ka thinlung ah duk ti kha rung um. Ka rawl suanmi kha ka mit ta lo cu. Ka thaw hi, ka thaw vutvo hi. Naomi ra, Ruby ra, ka pu ziang saw ti, ra, ra. Thil kha le ka tan thluh. Motor ka san ih, khan highway ka thleng cu. Ka tute pawl kha an lu hi sep thluh motor ka mawng kha. Mo mi karlak ah ka lut zit zo si mai ti hin. Kaih le kaih, hi a ṭong in pi sin sak kei ka tute pawl in ka ti. Mi pon khan mi cu ka thin hi heng tuk, tur in tur dauh dauh. Ka inn hmai ah tu ah cun maw, emergency motor um, kei inn rak khului lo ding si khawh ka ti. A dih bawi le ka rak phone thiam lo. Ka va thleng, ka va nai, ka va nai, kan inn tual cu zianghman rak um lo le khu lo tein um. Inn ka vung tlan motor tawh ka lak ve tein inn ka ong, ka vung lut ih bel ka vung ong cu hngete tiatte rak tang a ti. Ruby rung zoh, Naomi rung zoh. Zoh hnik uh ka ti, amah cu ai an rung ti. Khai USA ka um sung ih tluk kha tluk a thinphan kha um ke maw? Nu pawl retreat khal hi ka von ti zik nain keimah hmuh a si. Asinain hnakum cu biakinn ah kan tuah ding ka ti an duh lo. Ai lam lam nangmah mumal lo si kha. Hnakum cu zan thum in kan riak ding an ti. Tuksum ngaingai. Asinain ka run rel duhmi cu zarh khat kha riak uh poi lo. Inrin zan khawm nan paih le nan khawm thei nan ahcun inrin zan khawm tinto hi ka lo sawm. Sum le pai nan hawl ding khawm lam kha tusun ah missionary dinhmun in khawm lam kha kan lo sawh deuh si cu. A dang ka bet tam le ṭha lo pang ding ih zarh khat nan khawm le nan nau ka lo umsak ding ih he le he a ṭulmi pawl lehnak kha ka rak ṭuanvo ka rak la ding. Curuangah zarh khat nan lak ih ni thum nan lak ding, zan thum nan lak kha si len sumpai nan hawlmi nan hmang ding. Nu pawl in khawm tlawm ngai ve uh si ti kha thil dang tirh lo in cumi te ka run lo sawm bet si cu. Tuihsun ah kan rawngbawlnak le ke kan karnak hmuahhmuah hmaisa bik ah na innsangpa, na innsangnu, ziangvekin ke kar timi kha ramleng ah Carson te pawl an feh ih cuvekin khavekin ti hlir a thang thluh. Tuihsun ah cun kan tualsung kawhhran ka zoh, in zoh keimah khal. Kan Baibal siarmi ah khan hramlak le tlanglak le lungpuk sungah le leikua sungah a ti, leilung kua sungah an um an timi te hi na rawngbawlnak kha pukpi innpi sungah khan a um. A nuam tuk. Ka nuam tuk. Pathian rawngbawl ka si ti men a tlak lo. An farah ih tisiatnak an tong, hmuhsuamnak an tong. An hrangah leilung tlun hi umnak a tlak lo. Tuuphaw le mephaw hrukin an vakvai. Van ṭuat hnik uh. Kan thuamhnaw hrukmi hi a ṭha tuk lawmmam. Tuuphaw le mephaw hrukin an vakvai. An farah ih tisiatnak an tong ih hmuhsuamnak, nautatnak an tong. An hrangah leilung tlun hi umnak ṭha a si nawn lo, a von ti. Cuvekin ke an rak kar. Ka ruah tikah hin hruaitu kan si ih, Ei law, kan rawngbawl hi maw? Lungpuk sungah an um, an rak si taktak. Leilung a von ti, leilung kua sungah an rak um. Kannih cu innpi sung ihsin rawng an bawl ih kan suak ih pukpi sung ihsin nuam tukin mawtaw ah kan tlan zui zo lala. Inn kan vung lut ih ziangha na ei ding, ziangha na in ding, in ti lala. Ruat rero a ṭul. Hi missionary hnaṭuantu pawl hi ka uar tuk. Kanmai khua fehtu khal an um, kan rualpi fehtu khal an um. An umnak hmun pawl in hmuh ih tili mikeu lakah thih ngam in hna an ṭuan. Hinah Tirhthlah a tumpi 15 fate 25, 26 ah kanmah ih sung ihsin kan hril aw ih palai nan hnenah kan lo thlah. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrangih hna ṭuan dingin an nunnak tiang pe ngamtu Paul le Barnabas an hung ding. Kan duhdawtmi Paul le Barnabas an hung ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrangah thih ngam ih hna ṭuan ngamtu Paul le Barnabas an hung ding. A hlan kan han zoh si le, 24, 23 pawl han zoh si len, harsatnak le mangbangnak tampi a tlun ih um ruangah khan a tawi zawngin cumi ka run rel duhnak si. Thih ngam in anmah pahnih an hung ding a timi kha a ṭha tuk. Kannih cu thih ngam lamlam ti aw. Malte har hman kan tuar thei lo. Ke hman kan pen thei lo pi ti aw. Tuihsun ni ah kan ke pen hi hnihsuak za men a si. Pathian rawngbawl kan si ngaingai lo tiin ka ruat aw keimah hi. Mi cu an rak bawl tuk. Thih ngam in palai an hung ding. Bawipa hnaṭuannak ah an ti. Kannih cu malte har le ṭih. Malte buainak um le ṭih. Tuihsun ni ah na innsangpa kha nangmah maw toksiattu? Innteknu ṭuan hnik. Inntekpa nangmah maw na innsangnu toktu? Na inntekpa thinlung kha a zate in na hmu maw ti ka lo sut duh. 80% hrawng kan hmang in ka hmu. Nunau pawl kha 80% hrawng nan hmang in ka hmu. Kan zate in kan hmang thluh lo. Hmang thluh sehla Pathian a lungawi tuk ding ti hi ka hmu. Tuihsun ni ah kan hman thluh lomi hi a poi tuk. Ya kan hman thluh siang lo. Kan rualpa Pa Val Ellen Ral si ra vaitu, amai ṭongkam khal donmi si. Sahdah ka van hmawm timi a ṭhuk han la cu ka fate in ka pa kha mi ziang ha in ti. Ka sim ngam lo a ti. Kha pa pawl ṭuan hnik uh. Ka fate hman ka sim ngam lomi sahdah kha ka hmawm timi. Ka va hlon ih ka hmawm ngam nawn lo a ti cu ihsin. Pa pawl ṭuan hnik uh. Kunpawng ei hmut hmo, kuva ei hmut hmo, koia keu hmut hmo. Hi maw hruaitu kan si? Kan ṭuat rero ṭul. Nangmah kha missionary na ṭuan ṭul. Ka kaa ih lutmi a thiang maw, a ṭha maw? Hruaitu ka si maw ti ṭuat awk ṭul tuihsun ni ah. Ei aw hlah. Zohṭhim tlak in um aw. Na nupi in lo kham seh, a si ngai ti aw. Sahdah von la, hitawk ah von hmawm, rawlpi karlak ah, fate karlak ah, kam a sia, rem a sia. Kei cu Pathian zarah thil dang ka porh aw lo. Pathian ka hmu ihsin a zaten hinah Pu Ṭhuam tla um, ka hlon thluh. Tuini tiangah ka duhmi ka tham ngam lo. Ka bazar kai. Zu duh tukmi ka si, ka caak tuk ṭheu, hihi in ve sehla ka ti. Ka tham ngam lo. Kuak khu ka hnar ih rung lut, rak hlik ka duh mai, a rim ka duh thotho, ka ti ngam lo. Sahdah kha nia ka rak hmawm thluh, ka ti ngam lo. Kannih cu fate mithmuh ah kam pawng lenlen keu. Fate mithmuh ah hmawm, innsungsang hmuah rimsia, mai hrangah paisa cem, na kuva man le na sahdah le na khaini man ah khan thawhlawm thaw. Mission hrangah hna run ṭuan hnik tuihsun ni ah nangmah na lungawi ding dan cu a mak lawlaw ding timi kha ka lo sim duh. Na tuah lo dingmi na tuahmi khan na phuhrung aw thluh. Tuah dingmi tuah awla na tlangleng nuam ringring ding. Tuihsun ni ah thil pakhat kan tuah fuh lomi hin tlangleng a nuam lo ringring ti hi in hmuhter. Na tuah dingmi, himi cu Pathian hrangah a ṭha maw? Zumtu tuah dingmi hrangah a ṭha maw? Timi hi ruat ringring aw. Baibal Kei cu ka sim ṭheu, kum tin ka siar ṭheh, ka siar ṭheh. Tu khal hi suahlannak ka ṭheh zik lala, ka ṭan lala. Ka siar thei sung kum tin ka siar ding. Ka nun i tuah ṭhatu si. Baibal na innsungsang na pasal hmuh na siar lo le, na nupi hmuh na siar lo le, cun na innsung cu ngah lo lawlaw. Siar aw. Na fate mithmuh ah siar aw. Haikhawl thufim. Pa Rammawi a um i, nupa nan tavian han hni hngal i, Pa Rammawi in ruah i, Pa Ring in ti awi ti. Kei cu maw zu ka rak in i ti. Ka kiang i totu pawl le mi in zohmi pawl hin an hnih dan le in zokzet dan ka hmuh tikah a si thei lo, in nautat a si hi a ti i ka bang men a ti. A va ṭha ve aw. In zokzet dan le in biak dan le in hmuh dan hi a ṭha lo tuk aw. Ziangah an rel lo ti ka bang men a ti. Cucu haikhawl thufim. Ṭha ka ti tuk. Ban thluh ding si. Ziangso kan ban lo. A ṭhami tuah ding tam tuk si. Ziangso a sia kan tuah. Tuihsun ni ah na tuah dingmi lamzin kha hmu ringring aw, thei ringring aw. Tuihsun ah sathangte ka vun hmu i rei lo ding kei cu nan sawmmi hi zaha si ke aw ka rak ti i Malaysia i awngte le thawn rak ummi si, nauhakte ti liali te si hi vekin a rung cang. A pa khi ka zu inpi an dawr khalah hotel kan tuah lai khal i zu in a pa cu bawi ve nawn. Thawngte kan ti. Tu hi sian, ziang lam khalah peknak i cak missionary kan Laimi thlah tam bik ka rak theihmi. 2011, 12 ah minung 12 lai rak thlahtu sungkua an si. Thawngte in a fapa in saya pahnih a nei ding ti hi ka ruat ban lo. Tiah zu a ei nei zingah a inn, kei kha ka inn a khop lo i nu men kha paisa an pe hrih aw, ka inn bet ding ti. Na ri zo, tawk zo a ti. A duh lo. Cu nu men parah a thinheng i kut thlak a tum thlang. Kan her cem zo. Thawngte um men aw, nute zak lo maw kan ti aw. Cu nu men khal le cutin a um i keimah cu nu men kha rak thau i a niam deuh si i naupai ah ka rak nei. Thawngte nen ningte zak lo maw? Nu men hi nau a ṭapai na vel tum sap bai ka ti. Ka rak kawk, ani naupai lo pi kha. Nau a pai na vel tum sap bai ka rak ti. Cutluk in Thawngte thawn zu kan rak in i ṭio tiangah kan rak hrol hrat aw. Asinain Pathian rong a bawl i zu in tukmi missionary thlah tam bik kan Laimi ka theihmi a si. A fate ah malsawmnak a rong dong. Pathian hmin thangṭhat in seh. Kan tuahmi missionary kan uar lo si le malsawm in don ngaingai theih lo. Tuihsun ni ah missionary uar aw, na sungkua khal in cawm tum aw, peknak lamah cak tum aw timi hi tuihsun ah ka cah aw duh. Kan thupi kha a ṭawm aw. Bible na uar lo sungah cun, missionary thlah na uar lo sungah cun, na innsungsang kha a fuh lo ding. Innteknu kha innsungsang kha missionary ka ṭuan ti kha ṭuat ringring aw na fate parah. Ka pasal parah innsungsang ah missionary ka ṭuan ti ṭuat ringring aw. Pa khal in ka nupi parah, ka fate parah missionary ka ṭuan ringring ti kha ruat ringring aw. Cumi innsungsang hrual hrat cun innsungsang a ṭhangso ding, a nuam ding. Curuangah ke kan karnak poh ah na nupi fehnak ah na don har lo ding, na pasal fehnak ah na don har lo ding. Tuiṭum ah ka ti bangin nu retreat an feh i pa a har deuhdeuh tla an men thei nain kan rel ban lo i hi kan chairman tu hmun a rak phiat tam nawn ti tla ka thei i asinain rak phiat fai lem lo ngah maw si ding, a nu in ra pal le a ngap deuh tla um lai an ti. A ngap deuh te hi an thei ke maw ka ti. Cuvekin nu pawl rong an bawlnak khalah pa lungawi ringring ding. Pa fehnak kipah nu in sehernak um lo ding. Ka pasal kha zu va in lo ding ti a theih cun hna ngam tuk zo. Pathian thangṭhat in seh. Na pasal a feh i cumi pa thawn an kop aw. Zu an in ding, biar an in ding, a ngah lo. Nan nu kha cumi ah biar in ve men ding theih cun ti ngaihnak um lo. Cumi um hlah seh. Tuihsun ah ramleng kan ti lo. Kan kawhhran sungah, US ram sungah CPCI kawhhran hin mission ngaina in le nu in ka rung bawlnak hi keimah ka si, ka fate kilkhawtu dingah pai ṭha lo tuahmi kham ngamtu, Nu ih ṭha lo a tuahmi pa in kham ngamtu kan sinak dingah ka cah aw duh. Netabik nak ah mak ka ti, ka zak aw ṭheu. Netabik taktak. Inn din zan kan khawm hi mak ka ti, ka ninghang. Kan cawi awk dan Pathian dang bia kan bang. Kan thlahdah aw tuk. Colh ni si le kan mawi tuk. Inn din zan si le kan thuamhnaw hruk a sia tuk. Ka riah an ti sia. Pathian pahnih bia kan bang. Nan ti maw ṭun hnik aw napin? A hruaitu ihsin kan zaten check aw thluh kan zaten. Fish color ai in puan kan ṭhil lai hi fish color kan ti. Color nei ten thluh dep dih thluh kung. A mawi ten cawi aw kung. Pathian kan thangṭhatnak ah lei lo in Pathian thangṭhat hlah uh si. Inn din zan khal Pathian amah keel, colh ni sun khal Pathian amah keel. Ziangha inn din zan bul danglam tuk ih kan cawi awk ṭheu. Ziangha danglam tuk ih thuamhnaw kan hruk ṭheu. I cawng uh, ka lo ti ngam. Mak hi ka lo ti khawm, keimah khal mak ka ti. Khuitawk khal an si thluh. Kawhhran dang khal inn din zan si le hnaṭuannak thuamhnaw vekin maw Pathian direct hi inn tlung man lo ih khawm pawl cu a lungawi um tuk. Inn um hiah hiah thuamhnaw tam tuk nei. Mak lo tuk Pathian kan biaknak kan thuamhnaw kha ralring uh si. Mission hnaṭuannak dinhmun ihsin na thuamhnaw hruk in mi an tlasia thei, na thuamhnaw hruk in mi an cawisang thei. Ruat rero tuihsun cu a kha deuh nain ti tla um ding. Asinain a ṭulmi hmuahhmuah tuihsun ah tuah ṭha aw, na innsungsang hrangah, na kawhhran hrangah, na rualpi hrangah rinsan tlak in um aw. Na cawi awk dan thlahthlam aw hlah. Pathian na thangṭhatnak ah a ṭha bik in ke kar aw. Rinsan tlak in um ringring aw. A ṭhami lamzin zawh aw. Baibal keng ringring aw, zaangfah tein. Inn din zan a khawm le Baibal keng ringring aw. Pu Thawm in CNA pawl in in kai. Ka rualpi an long thluh paisa. Ka Baibal sungah paisa ka ret ih CNA hman in an laksak ngam lo a ti. Pathian thangṭhat in um seh. Baibal an ṭihzah lai ho kha ni hman in. Ziangso Baibal kan ken ngam lo. A sah dah hmuah phur a si. Khaini hmuah phur a si. Aw. Konpawng hmuah phur a si, kuhva hmuah phur a si, Baibal hmuah phur lo. A na ti aw, na nan ti men ding. Poi ka ti tuk. Kei cu minung mithmai ka zoh lo, Pathian mithmai ka zoh. Na mawṭaw kha ṭha tuk. Pathian malsawm nan dong ih fate ril rah ṭha tuk. Kan phur ti aw. A phurhnak ṭawng rit tuktuk kan khai bet ti aw. Baibal pakhat te kan phur lo. Inn din zan khawm ah Baibal phur aw, keng aw, zaangfah tein. Baibal na ken tam paoh len, na siar tam paoh len na lungawi ding. Kan lungawi ding. Kan hnaṭuannak kan cak ding. Kan Baibal siarmi ah tawpnak. Lungto ih den that an si, hluah in tan hnih tan an tuar. Ralnam ih thahnak an tong ih an farah ih hremnak le tisiatnak an tuar. An hrangah leilung tlun ih umnak a tlak lo, a ti. Raltlanmi bangin hmunkip tlangkip ah an vakvai. Lungpuk sungah an um, leilung ka sungah an um. Mang ringring uh a si. Kan simmi, kan relmi kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh.